Haini hai lamsogo khapangni marete kising songno ani YouTube channel ni bisingtei o video sanajak maningke jara ani channel bai kereng tongnai rokni bagui no kerengga ningke kerengjak kerengma ningke bomhai jara subscribe khlai tongnai rokni bagui bwskang 10 tarik January 2023 ani happy birthday phaiwi tongo happy birthday o kaisa ang giveaway khlainai jara ani channel bai kerengai tongnai rokni bagui oro jagao nirok participate khlaina musuka hingkhai comment simini khlaimano o video ni bisingo o video ni bisingo comment khlaika hingke ang comment random comment phigabo thangui winner te khlainai boni bangui kaisa alada video swnamphinai boke 10 tariko no upload khainai je winner wngnai boni somoi tongnai jora tongnai one day ni bisingo ang bai contact mangnai description no 10 tarik je pura upload khlainai a puro description no ani whatsapp number roijaknai oro thangui nirok je winner wngnai bono whatsapp o text khlaiwi mano call simi takaidi text khlaidi skeno random comment phikabo ang winner manka hwnui text khaidi asukeno boni kaisa kisi bwsatete gift manai a gift ni mingka gift ni mungka 239 1 month recharge free khlaijaknai tongmung nirok participate khlaina musuka hingke comment simini khlaiwi mano comment simi khlaidi naithok khe ba msangjak khe comment kaham hono tebar kowai khe chini kowai khe kaham khe khlaidi khe tei ang wansogoi maiya bwswk jora tei YouTube bai kusuk kamana je kamaya de mane kaimana je manya ang saimanya bwswk jora tei kusugo sokno abo nirokni bagui nirokni support se nango tei logeo bahaijar video nirok naina musuk bono bo comment khaiwi sadi tei ulta pulta tei kaisa kok omo hai participate khlaina hingkhe comment simino khlaidi comment khlaima jagao emon hamya koksitra ba comment hamya khlaika hingkhe je borok comment hamya khlainai a borok no winner wngwi tongkha hingkhe boni kono manya gift manya haini hai ang tei waisa repeat khaipiwi winner te khlaiphinai je borok ni kaham comment abono no gift manai 1 month recharge free 239 nirok participate khlaina musuka hingkhe comment simi khlaidi naithok khe kaham khe aswk nwng lasteng video ni o video tini ni video chajak hingkhe ba like khaidi tei logerok no ba share khaiwi rodi nirok ni support bwswk tong o video ni bisingtwi naijaknai tongmung nirok support kwbang khlaika hingkhe bwskango tei kotor giveaway toifainai participate khlainani bagui tipra hasteo kebo youtuber rok omte haikhe giveaway khlaiyana hinui ang wantsogo haifano first time ang khlainainai hinui wantsogo chikon sa giveaway o giveaway ni waisa bai kotor khlaika hingkhe to ani channel chikon sasao si aswk kwbang khlaika hingkhe ekdike tongma hasinai ani aswk support kwrwi si kotor khlaika hingkhe kisa ani channel kusuk soyako wngkha hingkhe ulo ang hai channel mangnang bwswk jora twi channel kusuk thangnai je thaire ta bwswk jora saimanya hingkhe waisa bai kwbang khlaika hingkhe to ani ekdike loss wngwi thangwi mano haini bagui no 239 1 month recharge free khlaidigranai ani birthday ni bagui tongmung nirok support phunugui khlaika hingkhai ani birthday nangya ani omo nangya hangrai happy new year omote hai kuno nangya mas by mas omote haikhe khlaiwi
239 jaga 499 amate haifano ongoi mano noni saput phunuka hangkhe mase bai mase sigi babe khlainai khoroksa ya prokhe nirokni saput mankha hangkhe khoroksa ya winner kwnui tekhlainai kwnui first kaisa second kaisa amtai khe winner tekhlaiwi nirokno khlainai abo khe nirokni saputni bagui se nirok saput khlaika hangkhai amate haikhe khlaiwi thangnai hinui uansogo tabuk sujora nokni saput manya aboni bagui jara ani channel bai kwrwngwi tongnai bagui 10 tarik January 2023 ani happy birthday o birthday o kisisa channel bai kwrwng tongnai bagui ronai hinui ang uansukmani ta aswk nung lasteng tini ni video hambai jotono।